filmi seda kui seda. Ma filmingi. Okei. Anna. Heavy rotar. Seda on veel liigutas. Pääs parem mingit elu oli. Muutuks vedel maas muidugi. Mesilane võiks suuka. Ja see ei ole mesilane, see ongi see, kes... Raisamätted on. Selle raisamätti peal on ka putukad küll. Jah, tal on endal veel väiksed. Mis nagu pojad tal või? Liigutab ja liigutab. Liigutab. Mutt. Mingi hiir on seal kool on. Aga ta on nii putukaid käisid, kui sa nagu liigutas vaata. Nagu oleks elus, aga putukaid see on. Filmid seda. Heavy metal. Ei taha vaadata. Ma pole üldse... Ärge visake nii. Kandis, ma ei tea üldse, et meie kodusid siis saab välja näha. Vana ma tunni panen tõuades. Kõrge hea meil ma küsida. Mule nagu juba. Tõesti hea, et sa kille ka saad. Hiir kõrv peale. Annika on ikka veel seal. Annika on juba hea. Noh, oma tood. Elu käib on. Kodu endale sinna. Akku tühi. Aga väike magnus vaata. Mitu tükki tuleb seda. See meil põllu peal oli ükskord siukene kriis, et igal pool oli surnud hiirmas. Ükskord leidsime, et surnud muti suur on. Üks äärgelt rattab üle pannud. Ja üks taht ratast ära näha. Ma vingi ikka jah, et nüüd putukatel endal on veel väiksid putukate küljes. Jah, jah. Häält on juba kuul. Tuleb ju häält sealt. Piiksuvad, jah. Oh, mis nüüd, vaata, mis need nüüd hakkasid. Seksi värki tegema. Ei. Kõht täi. No vaikselt putukad. Teevad need vaikselt putukad juurde vaata. No muidugi, neid on vaja. Teevad uued. Suured. Häält on juba kuulda. Selle pärast vähenasidki seda hiirit. Tegid enda mugava mingi pesa sinna. Kurra. Pika jutu mehed, jah. Aga võibolla nende jaoks on siuke maa, jumal pitt. Vist nüüd teevad alla tegema. Ma arvas, et rääkis mingi pifi rajalt maha vastu. Söögi lauas kohe võtsis. Kus? Tõitsi. Näe, üks saks kõrval. Otsib teised sõbrad üles, nagu Amerikan päev. Oi, eile neid juukse jääke. Üks vennike kukkus üks pikali. Ega ta tõesti ei taha püstiga tõsta, aga... Uuele ringi, jah. Ma arvan, mis nad teevad sellega. Nad teevad sellega. No tegid seksivärki, siis panevad munad sinna sisse. Tõenäoliselt nad muidugi, kas nad seda matsu jagavad, peaks selle siit teeraja pealt ära tassima. Ja nad võiksid kuugi nurka panna. Mis tüüd maia viia?
rois.